IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Magandang morning, Idol Dennis. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Dua nga nagsinang pimusay kapot ti panakalmes iti doktalan iti ili ipagudpod kastamiten iti Solsona, Ilocos Norte. Umuna ijay Solsona na doktalan ngawanan ti Angispay ti may lalaki kalpasangan na aksidente iti Taltalunan iti paset ti Barangay Laureta, Solsona, Ilocos Norte. Ti biktima kit agtawan 20 inen agindeng matlaing iti ndakamat nga barangay. Doktalan ti bangkay ti biktima babaen ti may sang aksidente pagala 6 iti bigat iti laing Miyerkules. Ti biktima ket respondyan dagiti kung kaming ti RHU ken ti PNP iti nadakamat nga lugar. Iti investigasyon ti PNP dati biktima ket napan nakiinom iti balay iti barkada na iti nadakamat nga barangay. Ngem idin taagawid nga nakaugor iti kurong-kurong nagtrampoline dati lugar na ket nag iti kataltalunan. Idol Bernard nga sumeten iti pamatida nga nakatayan ti biktima. Naitry iti RHU kasameten iti ntaray ti RHU iti PDBC Hospital na ti biktima ket may basar iti post-mortem examination ni Dr. Cherry Laguatan namuan nga ti cause of death ti biktima ket kapo iti panakalmes iti danom iti kataltalunan ken awan ti magita nga signs of struggle with foul play iti panakatay ti biktima. Idol Bernard siguro kapo iti kinabartek na ket uno gabo iti panakaksidente na ket dandanom ngamin dati nagdiswan na Idol Bernard ngarason maten iti panakalmes dati biktima oldo babaw dati kataltalunan ngem gapo iti panagbaliktad na ket han nakabelan ti bagina nang yaon ket na doktalatan nga awan ti angis na iti nakamat na lugar iti Barangay Laureta, Solsona, Ilocos Norte. Komisyon iti PNP nga awan ti magitang foul play ti panakatay datoy biktima nga 2026. Iti sa nagkubingen. Uwang nga rin, ubing 5 26 years old, datoy, gabulang ta napanaki inom, iti barkada na, dagawi din, di sumitin ti panaka-aksidente na Idol Bernard. Ijamet po Ilocos Norte, natay, iti may isang residente, iti Barangay Capares-Pisan, po Ilocos Norte, nga po iti panakalmes na, iti nakamatang lugar. Iti biktima, kita may sanga mangalap, nga agtawan tinapulog itwa agindag iti Barangay Capares-Pisan. Nakita dagiti residente iti lugar iti tumtumpaw nga bangkay iti biktima ket intaray da Idol Bernard iti RHU datoy biktima tabi ko sa magma-spal ngem saan ng spal iti biyag dato biktima Idol Bernard. Iti investigasyon ti PNP nakita dato biktima iti mismo nga abay dato creek dato biktima iti poblasyon iti nakamat ang lugar Idol Bernard nga sumeten iti panakalmas na arumrumar nga babaen iti postmortem examination pimusay iti biktima nga po iti cardiorespiratory arrest sa secondary to drowning kaya tangasawen na atake dati biktima iti danom nga sumeten iti panakalmas na. So idagdama nagpalagip iti RHU iti pud nga masabol iti panagaranad kapot sobrang kinabarap pa niyang puna ang nga mga itonda iti panaka-stroke uno panaka-atake dagiti atantan na yan katumaniklikan iti panaka-disgrasya iti anyo asinuman uno na pagturungan bay man uno iti dandalom iti kakalsada nga po palang iti kinabara iti panjang puna awan met makita foul play
tiya pan nakatay tiya masamangala iti kulpot kaput nakita atong tumpaw iti nadakama nga lugar ti barangay kaprispisan iti ili ti pagudpot Ilocos Norte. So do Idol Bernardo iti pimusay kaput tiya pan nakalmes iti sinang lugar iti probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.